Nyob zoo peb cov Hmoob, kuv rov los pom peb cov Hmoob, cov uas ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg, los sib cav sib ceg saum huab saum cua no mas yus muaj ceem tag nrho li na. Nyias khav nyias tsawg nyias ntse nyias zoo li xwb na. Kuv xav tias yog tias nej tau nyob tim ntsej tim muag mas ntshai tej thaum yuav nrau cuam rog los kuj muaj thiab na. Tab sis kuv paub hais tias saum huab saum cua no zoo khwv nyiaj, yog li ntawd nej tsuas yog lam txhob txwm los hais lus ua dog ua dig saum huab saum cua no kom muaj neeg tuaj saib nej, tuaj caum nej saib nej puas tau nyiaj no xwb yom. Yog yuav muab hais kom muaj ib lo lus tseeb mas yeej tsis muaj ib leej twg hais tau ib lo lus tseeb na. Txawm yog cov uas ntseeg los yeej hais tsis tau ib lo lus tseeb na, ho cov uas tsis ntseeg los yeej tsis muaj ib leej twg hais tau ib lo lus tseeb na. Puav leej yog hais lus dag kom muaj neeg caum muaj neeg saib saib lawv puas tau nyiaj saum huab cua no noj xwb na. Tiam sis hnub no kuv los qhia qhov tseeb tseeb txog ntawm cov uas ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg hais tias lawv txoj kev mus zoo li cas thiab muaj tseeb npaum li cas na. Kuv hais tiag tiag os, tsis dag li na. Ces kuv yuav los hais txog ntawm cov uas ntseeg ua ntej xwb na. Cov uas ntseeg mas kuv qhia tseeb rau nej tias muaj ob txoj kev na. Thiab cov uas ntseeg mas kuv qhia tseeb tseeb os, peb feem na, tsuas yog muaj ib feem thiaj li coj rau zoo thiab hwm Tswv Ntuj thiab mus txog Tswv Ntuj os. Dua li feem ob ces yeej tsis tau mus txog Tswv Ntuj na. Raug txoj kev ob txoj kev kub nrog cov uas tsis ntseeg li xwb na. Tej zaum nej cov uas tsis ntseeg nej yuav hais tias lawv cov niag ntseeg no, niag ntseeg Vajtswv no phem tshaj peb los nrog peb sib cav sib ceg, tua neeg ua lwj ua liam. Kuv qhia tseeb rau nej tias yeej muaj tseeb na, yeej muaj tiag ib yam li nej hais na. Tiam sis cov neeg uas nej hais ntawm ko uas nej pom ntawm nej qhov muag, uas nej hnov ntawm nej qhov ntsej ntawm ko, lawv tsuas yog hais tias lam los ntseeg kom tau lub npe ntseeg xwb. Lawv yeej tsis paub hais tias txoj kev ntseeg zoo li cas. Tej zaum lawv xav hais tias, u, peb los ntseeg Vajtswv, peb los ntseeg Tswv Ntuj lawm ces, tau ntseeg lawm ces txawm yuav ua lwj ua liam tua tib neeg ua phem ua qias li cas los yeej tau mus xwb os. Lawv muaj lub siab xav li no na, lawv yeej muaj lub siab xav tias yuav ntshai Tswv Ntuj na. Ces kuv qhia rau nej cov uas tsis ntseeg na, yog tias muaj ib tug neeg twg ntseeg Vajtswv, nws los nrog nej sib cav sib ceg ces tus ntawm ko yog tus uas nrog nej raug tib txoj kev xwb na, nws tsis yog tus uas ntseeg Vajtswv tiag tiag na. Ces kuv qhia tseeb tseeb li no rau nej ces nej yeej paub zoo lawm. Ces kuv yuav los hais txog ntawm cov uas tsis ntseeg na hais tias lawv muaj tsawg txoj kev na. Tej zaum kuv paub tseeb tseeb thiab kuv qhia tseeb tseeb tias cov uas tsis ntseeg mas nws tsuas muaj tib txoj kev xwb. Txawm tus uas yuav ua zoo kawg nws lub neej los thaum kawg nws raug tib txoj kev kub xwb. Ho tus uas ua phem tua tib neeg ua lwj ua liam ua raws li nws lub siab nyiam los yeej yog raug tib txoj kev xwb. Hauv ntiaj teb no, tus uas kawg ua zoo tshaj ces yog hauj xam lawm xwb na. Hauj xam ua zoo nws sis noj nqaij na. Yog tej tsiaj uas nyob hauv nruab dej thiab xyov av los nws sis noj, nws noj zaub noj mov xwb na, tiam sis tso thaum kawg nws kuj tau raug tib txoj kev uas nrog cov uas tsis ntseeg lawm thiab xwb. Vim tias nws hlawv xyab hlawv ntawv pem dab pem viv os. Tsim nyog tus me nyuam uas yus muab av los puab tej pob zeb pob ntoo uas yus muab tso ua me nyuam, tsim nyog yus twb yog niam yog txiv lawm na, tsim nyog yus tsis tau lawv los lawv yuav los teev hawm yus, tiam sis ua cas yus ho mus teev hawm lawv thiab? Hauj xam yog txoj kev li no lawv thiaj li tsis tau mus txog Tswv Ntuj, thaum kawg lawv thiaj li tau nrog cov uas tsis ntseeg raug tib txoj kev kub xwb na. Ces kuv los qhia li no rau nej paub na, nws yeej muaj tseeb li no na. Nej txhob xav tias hauj xam na, lawv muaj hwj chim, lawv hais lo twg yog lo ntawd, lawv xuam tau caij nyoog na. Tej thaum muaj tej tus xib fwb hauj xam, lawv muaj hwj chim, lawv ua lub khawv koob txo lub dab tom neeg tej, tiam sis kuv qhia tseeb tias tej ko yog dab lub tswv yim nkaus xwb na. Ces hauj xam lawv tau cog ib lo lus, tau teev ib lo lus ces dab yuav ua kom tiav ces dab ua tiav ces lawv tias lawv muaj hwj chim xwb na, tiam sis qhov tseeb ces dab lub tswv yim nkaus xwb na. Peb cov Hmoob yeej muaj cov uas txawj ua khawv koob los yog txawj txo dab tom neeg, los yog txawj ua khawv koob tham hluas nkauj. Tej khawv koob ntawm ko ces puav leej yog dab tag nrho xwb na. Nej teev hawm dab ces nej pub pa rau dab nias ces dab yeej pab nej, yeej ua tiav rau nej. Yog tias dab ua tsis tiav rau nej ces nej yeej tsis muab tej pa tsis rov qab rau dab nias li. Dab noj tsis loj ib yam dab tsi na, kuv qhia tseeb rau nej na. Dab nws tsuas nias rau pa na. Nej tsis paub ces nws paub nej tus kheej xwb los mas. Ib yam li nkaus muaj ib yam txhua yam uas nej tsis tau noj dua, nej nqhis nqhis, nej hnov tus pa txwv xwb los nej yeej nqhis qhuav qa tag tiam sis nej tsis tau noj na. Dab tsis zoo ib yam li ntawd ntag lauj. Tswv Ntuj tsis pub dab noj tau ib yam dab tsi na. Tswv Ntuj mas tsis tso dab hnyav heev na, loj tshaj plaws na. Tswv Ntuj sib pub dab noj, sib pub dab kov rau ib yam dab tsi hauv ntiaj teb na, sib pub dab noj rau ib yam dab tsi na. Tsuas pub dab hniav rau tej pas ua kom dab tshaib tshaib dab nqhis nqhis xwb na. Tswv Ntuj tso tsis dab loj heev npaum ntawd na. Yog li ntawd, dab thiaj li tshaib nqhis, ces leej twg rau tsiaj rau txhu, pub txug dab hniav pas ces dab kuj pab tus ntawd xwb, dab tsis pab ces leej twg yuav tua tsiaj txug dab noj. Tiam sis cov laus lawv tsis paub, lawv tias tua tsiaj fij ntuj, tiam sis lawv tsis paub, lawv xav tias yog ntuj pab tiam sis qhov tseeb ces yog dab Ntxwg Nyoog rau niag lawv tej pas ces dab Ntxwg Nyoog los pab nws ua kom tiav rau nws xwb. Ho cov tseem ceeb ces leej twg muaj tsiaj txhu tua fij ntuj ces tus ntawd yeej xwb, txawm mus hais plaub nws xwb los nws tua kiag tsiaj fij ntuj ces thaum kawg ces dab ua tiav rau nws ces nws yeej xwb. Ho peb Hmoob tej khawv koob uas ua khawv koob tham hluas nkauj na, thaum nrov mas yeej ua rau khawv koob tham hluas nkauj, ua rau tus hluas nkauj ntawm ko nyiam nyiam yus na. Tiam sis xyov hluas nkauj uas yus ua rau ntawm ko puav leej yog tsis tau ntseeg Tswv Ntuj na, ces leej twg li dab loj ces leej twg heev xwb mog. Leej twg teev hawm dab zoo ces dab mloog leej twg lus xwb mog. Zoo ib yam li ntawd mas kuv yeej kav twv ntxhias yog tias ib tug ntxhais uas nws ntseeg Vajtswv zoo zoo li lawm nej ua rau khawv koob tus ntxhais ntawm ko nyiam nej thiab mas kuv qhia tseeb rau nej tias kuv tsis ua tib neeg nyob ntag na. Tus uas nej ua laib nws ntseeg Vajtswv tiam sis nej ua laib nws nyiam nej, tus ntawm ko twb yog tus neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv na, nej thiaj ua laib xwb na. Ces kuv qhia qhov tseeb tseeb rau nej na, ntawm cov neeg ntseeg thiab cov neeg tsis ntseeg yeej muaj tseeb yog li kuv hais na. Ces kuv los qhia li no rau nej xwb na.